Langsomepi Block Congress Committee atum Volongkom Aji petrol pump along dharna kangni. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promenal Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Dhonbe pen jalin ponsi pini Hamren Supermarket along behembang isi chingrum amei padopon. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along Hamren Supermarket CDS Hall along behembang an chetongpetsi adap porphai nerkep ra thomkep apor lama ingthursi porphai kep ra thomkep apor pen mei pangchengpon. Lapen bangso amei along nangkachetongdun alui chophapon Imbe, Umaha Longri, Habe Kong, Sarjon Bey, Umaha Bey, Kangbura lapen Miji Bey, Umaha Bey, basapo chetongdunsi mei ardi pidun pen mei pangchengpon. Lapen pini amei along bang pharo hini sosi armu chetongdun. Koson pensi itum mate Bey pu akur kevang ma pu lahaihui atomo chethan chimunpon. La-an chot ta kalisi ason ason bidi sore kimi alam akam chethan cheparepon lapen puthot Umaha Rapati, Habe Kong, Imbe pen lamjaipon atengke koson pensi Bey Ronghang atum keplang kephi ma atomo sitame than pajirmipon. Tapi itum ake Ronghang atum konak kasi itum alam kevang ma, ba Habe kevang ma, Habe kevang ma, kata, alangli mo, itum ako kelo, pengakan sa ako kelo, alangli bijai ko than, ini than lo. Kasi itum, Umaha Longri lo ke, itum Habe kelong ke ke lagi minimum, minimum tame phone phone ke. Phone pe pu, mini kursi, phone pe. Lagi itum ake Ronghang, Habe kelong ke ke lagi, phone pe. Asi laso kasi, angpa ke angbong angbong lo, pining ke, phone pe kan, pining ke India, non, nimen ke India lo, dia, ke ke so ke to, Umaha Longri lo, itum, Habe ke, iki lo. Ke ke so lo. Padahal suami sini tadi. Asal suami ini tadi pakai itu, lang tadi kan lang. Ate pada itu kita itu ini yang saya, dan itu bilang soal. Kasi, pokoknya aku tadi, dia orang sudah, aku tadi apa bilang soal tak kita itu, sampai kita itu dia orang sih, lah. Pini abangke Bey Ronghang akur detsi chetongchotlang lasi non kevangji asengkan ke Bey Ronghang Bey Synod pu haihui chipupe pin pen akur an ke chetongpet nangji pusi Imbe pen than pachinipon. Lapen ke ansose si non kevangji nang asengkan abangke talonpon. Ansose pangjangpon thuji pusi lamchak chepipon. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Pini Thangthang niphai ingkoi ra phli arni, arni kangsam porphai hini malom pen Volongkom Aji petrol pump along Langsomepi Block Congress Committee atum pen petrol, diesel, gas ador kepabar aputhak kachesongpon. Labangso kachesong along Langsomepi Block Committee President Longki Ingti aluhi aman pen kachetongdun Govardhan Chauhan, Karbi Anglong District Committee pen Rongbong Terang, Secretary Joysing Singnar, Langpher Mondol Congress Committee Mirdona Lekthipi atum chetongdun. Longki Ingti lo, nelitum APCC lapen Karbi Anglong District Committee nangketoi ateng pen, nangkepingkhat ateng pen, nelitum pini ladak dhorna protest do-iklo, ladak kedo-i athe ke lapen lo, je arnivang si petrol ador kepat, diesel ador kepat, gas ador kepat, laso ajoine pen ilitum kadokave hormu hortar adan ta bat-etlo, pen gari kacheleng kadokave tame bhara ta bat-etlo. আজি আমি লাংচমেপি ব্লক কংগ্ৰেছৰ উদ্যোগত আমাৰ অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি লগতে জিলা কংগ্ৰেছ সভাপতি মাননীয় খৰচিং টি নিৰ্দেশ মৰ্মে আমাৰ খাৰুৱা তেল, বিশেষকৈ পেট্ৰল, ডিজেল লগতে ৰন্ধন গেছ, এই যিটো মূল্যবৃদ্ধি, এই মূল্যবৃদ্ধিয়ে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষ জনসাধাৰণক এটা খাটিখোৱা জনসাধাৰণৰ ক্ষতি হৈছে। ইয়াৰ সদায় আমি বাৰে বাৰে বিৰোধী কৰি আহি আছোঁ। আজি পৰ্যন্ত চৰকাৰ কোনো কাণ সাৰ নাই। সেয়েহে আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰে খাৰুৱা তেল, পেট্ৰল, ডিজেল আৰু ৰন্ধন গেছ অতি সোনকালে মূল্য বৃদ্ধি বন্ধ কৰিব লাগে, ৰোধ কৰিব লাগে। সেইকাৰণে আমি আজি ইয়াত আমি আজি বাধ্য, চৰকাৰে আমাক বাধ্য কৰাইছে, ইয়াত আমি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। গতিকে অনাগত দিনত চৰকাৰে এনেকুৱা পদক্ষেপ যাতে নলয়, তাৰ বাবে আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ। লগতে অতি শীঘ্ৰে পেট্ৰল মূল্য বৃদ্ধি আৰু ৰন্ধন গেছৰ মূল্য বৃদ্ধি বন্ধ হ'ব লাগে। Labangso kachesong jasemet ke petrol, diesel, gas high ador kepabat aphuthaksi chesong nangkoklo pusi Longki Ingti pen ningjepon. Lasi prapjin pen petrol, diesel, gas ador pajom nangji pusi state government kachari atum aphan choningripon. Lapen bangso kachesong aphuthak nangpaplengpipi pulote prapjin pen kachesong amei ade pathepon thuji pusi akehai Longki Ingti pen pherangke athengno kaningjepon. Chandra Hanse, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.